Cildinizi hep genç tutacak 12 doğal uygulama. Bugün cildinizin bir Photoshop ustasının elinden çıkmışçasına iyi görünmesine yardımcı olacak 12 etkili doğal ürün seçtik. Bunlar cildinize bariz bir şekilde canlılık katacak. Dolayısıyla bunları her gün kullanmaya çalışın ve sonucun tadını çıkarın. 1. Domates. Domates dilimleriyle yapılmış doğal maske, yorgun, donuk ve stresten etkilenmiş cildiniz üzerinde mucizeler yaratır. Yeniden yumuşak, nemlendirilmiş ve genç bir cilde sahip olmak için domates dilimlerini haftada 20 dakika yüzünüze uygulayın. Cildinizde bir iltihaplanma varsa yüzünüze domates suyu sürün. Cilt renginizi düzeltmek için domates posası ve zeytinyağı kullanarak doğal bir maske yapmayı deneyin. İlginç gerçek. Hep domatesin aslında meyve olduğunu size dayatanlardan sıkıldıysanız, domatesin meyvesi yenen sebze olarak kabul edildiğini emin bir edayla söyleyebilirsiniz. Çünkü bu konuda kesin bir tanım yok. Neyse. 2. Patates. Patates genç bir cilt için harika bir ilaçtır. Cilt rengini berraklaştırmak ve aydınlatmak için kullanılabilir. Ayrıca kırışıklıklara karşı da etkilidir. Her gün 15 dakika patates maskesi uygulayın. Çiğ patates posası veya suyunu kullanabilirsiniz. Cilt esnekliği ve yüz hatlarını netleştirmek için patates maskenize biraz limon suyu eklemeyi deneyin. İlginç gerçek, Uluslararası Patates Merkezi diye bir yer olduğunu biliyor muydunuz? Dünyadaki açlık ve yoksulluğu ortadan kaldırmak amacıyla kurulan bir araştırma merkezi. 3. Limon. Limon, cildi beyazlatmak, yaşlılık lekeleri ve akne sonrası lekelerden kurtulmak için harika bir çözümdür. Limon, ten renginizi pürüzsüz bir hale getirir, daha parlak ve düzgün bir cilde kavuştuğunuzu fark edersiniz. Limon suyunu losyon olarak kullanın ve yüzünüze günlük olarak sürün. İlginç gerçek. Limonlar cildinizi temizlemeye yardımcı olabileceği gibi, evinizin temizliğinde de işe yarar. Limon suyu pas ve lekeleri giderir. Limon kabuğuysa ahşap temizleyici ve cila olarak kullanılabilir. 4. Aloe vera. Aloe vera suyu veya yapraklarından elde edilen posayı düzenli olarak kullanın ve cildinizdeki inanılmaz değişikliği görün. Aloe maskeleri size parlak ve ışıltılı bir cilt kazandırır. Aloe, koyu lekelerin ve akne izlerinin giderilmesine yardımcı olur ve hatta küçük yanıkları bile tedavi eder. Aloe suyunu losyon olarak kullanın ve her gün cildinize uygulayın. Posasını ise haftada bir kez 10 dakika maske olarak uygulayın. İlginç gerçek. Efsanelere göre aloe vera'nın güzellik aracı olarak kullanılma tarihi, Kraliçe Kleopatra'nın yaşadığı M.Ö. 1. yüzyıla kadar uzanır. 5. Salatalık. Salatalık maskesi sivilce tedavisinde çok etkili bir ilaçtır. Salatalık da cildinizin canlılığını ve gençliğini korur. Salatalığı ince, yuvarlak dilimler halinde kesin ve yüzünüze en az 15 dakika uygulayın. Bu yöntemi haftada birkaç kez uygulayın. İlginç gerçek. Salatalığın %90'dan fazlası sudan oluşur ve teknik olarak o da tıpkı domates gibi meyve sayılır. Partilerdeki o tiplerden olmak istersiniz diye söylüyoruz. 6. Kabartma tozu. Kabartma tozu cildinizi canlandırır ve arındırır. Ayrıca cilt hücrelerinin yenilenmesine uyarır. Bununla birlikte kabartma tozunu tek başına kullanmamanız daha iyidir. Sodalı ovalama kremi veya soda maskesini deneyin. Kabartma tozu ve zeytinyağını eşit oranda karıştırın ve bu karışımı haftada bir temizleyici maske olarak kullanın. Maskeyi yapmak için bir çay kaşığı kabartma tozu ve bir çay kaşığı doğal yoğurdu karıştırın. Maskeyi 10 dakika boyunca uygulayın ve cildinizin ne kadar sıkı, dayanıklı ve pürüzsüz hale geldiğine şahit olun. İlginç gerçek. Eğer partide hava atmak isterseniz kabartma tozunun sodyum hidrojen karbonat olduğunu herkese söyleyin. Kulağa çok daha zekice gelir. 7. Bal. Bal en iyi cilt nemlendiricilerinden biri olarak bilinir. Bal, mineraller ve diğer organik mikro elementler açısından zengindir. Bu yüzden hücre yenileme sürecini başlatır ve hızlandırır. Düzenli kullanıldığında bal, derin kırışıklıkları bile giderebilir. Herhangi bir alerjiniz varsa balın size uygun bir seçenek olmadığını unutmayın. Yüzünüzde ve boyun bölgenizde bal uygulayın ve 20 dakika sonra ılık suyla durulayın.
Yaşlanmayı önleyici bir maske yapmak için bal ve tarçını eşit oranda kullanın. İlginç gerçek, yaygın olan inanışın aksine bal sadece bal arıları tarafından üretilmez. Bazı yaban arısı türleri de nektarlardan bal yaparlar. 8. Hindistan cevizi yağı. Rafine edilmemiş Hindistan cevizi yağı cildi besler, nemlendirir ve esnekliğini arttırır. Ayrıca tahriş olmuş cildi temizler, ipeksi ve pürüzsüz olmasını sağlar. Bu organik ilaç cildinize taze ve genç bir görünüm kazandırarak neredeyse anında görülebilen sonuçlar verir. Yüzünüze Hindistan cevizi yağını ince bir katman halinde sürün ve 5 dakika sonra kağıt mendille silin. İlginç gerçek. Hem bir sağlık ürünü hem de çok sağlıklı olmayan bir gıda bileşeni olmanın yanı sıra Hindistan cevizi yağı dizel yakıtı üretimi için de kullanılır. 9. Zeytinyağı. Zeytinyağı cildinizi genç ve sağlıklı tutmak için en etkili maddelerden biridir. Çeşitli doğal ev yapımı güzellik ürünlerinde bir damla zeytinyağı kullanılabilir. Kırışıklığa karşı etkilidir, cildi nemlendirir ve yumuşatır. Zeytinyağı hiçbir zaman alerjiye sebep olmaz. Sabah ve akşam saatlerinde tonik yerine birkaç damla zeytinyağı kullanın. Göz kırışıklıklarından kurtulmak için krem yerine gözlerin altına ince bir tabaka zeytinyağı sürülebilir. Düzenli yüz maskenize veya günlük kreminize birkaç damla zeytinyağı damlatmayı deneyin. İlginç gerçek. Zeytinyağı bu videodaki malzemelerin en eskisi, hatta genelde en uzun süredir kullanılan malzemelerden biridir. Arkeolojik bulgulara göre zeytinin ilk defa M.Ö. 6000 yılında yağ üretiminde kullanıldığını rahatlıkla söyleyebiliriz. 10. E vitamini. Her eczanede bulabileceğiniz sıradan E vitaminli kapsüllerinin evdeki güzellik uygulamalarında da kullanılabildiğini biliyor muydunuz? Bu vitamin cildin yenilenmesine yardımcı olur, ten rengini düzeltir, yüz hatlarını sıkılaştırır ve kırışıklıkları azaltır. Herhangi bir yüz bakım ürününe E vitamininden az miktarda ekleyerek kullanabilirsiniz. Yüz kremiyle kullanmayı veya dudak derisini nemlendirmeyi deneyin. İlginç gerçek. Öncekilere göre E vitamini listemizdeki tüm ürünlerin en yeni olanıdır. İlk olarak 90 yıldan az bir süre önce 1935 yılında saf olarak elde edildi. 11. Kuşburnu yağı. Kuşburnu yağı mucizevi bir gençlik iksiridir. Düzenli olarak kullanılırsa bu gözaltı kırışıklıklarını ve yüzünüzdeki yaşlanma belirtilerini gidermeye yardımcı olabilir. Yüzünüzü günlük toniniz yerine bir damla kuşburnu yağıyla silmeye başlayın. Krem veya cilt maskenizde birkaç damla kuşburnu yağı eklemeyi de deneyebilirsiniz. İlginç gerçek, kuşburnu yağı antik Mısır ya da Mayalar gibi eski medeniyetler tarafından kullanılırmış. Ama güzellik ürünü olarak değil, tedavi amaçlı. 12. Şeker. Şeker her zaman elinizin altında olan harika bir doğal ovalama malzemesidir. Yüzünüzü nazikçe temizler ve besler. Şeker cildin ölü hücrelerini etkili bir şekilde temizler ve cildinizi yumuşak, pürüzsüz ve parlak hale getirir. Haftada bir kez yüzünüzü ıslatıp şekerle ovun ve bebeklerinki gibi yumuşak cildinizin tadını çıkarın. İlginç gerçek. Eğer tatlı bir şeyler yemek istiyorsanız endişelenmeyin, bu doğal bir şey. Çünkü insanın doğduğunda istediği ilk şey şekerdir. Bu yüzden çocuklar tatlıyı çok sever. Kanalımıza abone olun. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Olumlu Bak'ta bize katılın.